ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddhism for World Peace รายการดีมีสาระที่นำมาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนามาสัมภาษณ์มาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรารายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้ง3มาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำและในวันนี้ก็เช่นเดียวกันรายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงเป็นชาวต่างประเทศเสียด้วยเขาเป็นใครมาจากไหนตอนนี้มานั่งอยู่ใกล้ๆอัตมภาพเลยพบกับมิสเตอร์โฮเดน เรโนและมิสเตอร์จูเลียนโฟนิจากประเทศฝรั่งเศสสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุเห็นไหมญาติโยมพูดไทยได้ด้วยนะเพราะว่าทั้งสองท่านมาอยู่เมืองไทยนานพอสมควรแล้ววงเล็บติดโควิดกลับประเทศไม่ได้ก็เลยต้องอยู่ยาวสาธุสาธุโอเคมิสเตอร์จูเลียน How long have you been in Thailand? I've been in Thailand for about 7 years now. I arrived in Thailand in 2014. Yeah. So first time I visit Thailand in 2010. I really loved it. I fell in love with Thai culture and Thai country. And then I went back to France for 4 years and I was just dreaming to come back and live in Thailand. So I decided to do it, to follow my dream and come to in Thailand in 2014. And I'm still in Thailand since then. Okay, thank you very much. ได้ถามคำถามแรกกับมิสเตอร์จูเลียนว่าคุณมาอยู่ประเทศไทยนานหรือยังเป็นคำถามที่ต้องถามทุกครั้งที่สัมภาษณ์ชาวต่างชาติเพราะว่าคนไทยก็อยากจะรู้ว่าอยู่มานานหรือยังจะได้ประเมินถูกเขาบอกว่าเขามาเมืองไทยเมื่อ7 ปีที่แล้วนะเขามาในฐานะของนักท่องเที่ยวนะตอนนั้นเขากำลังศึกษาหลักสูตรแลกเปลี่ยนกับประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาในประเทศอาเซียนของเรารวมถึงประเทศไทยด้วยจากนั้นก็ตกหลุมรักเลยเขาบอกว่าตกหลุมรักเลยนะเป็นคำที่หวานมากเป็นสวิตเวิร์ดนะตกหลุมรักประเทศไทยนะแล้วก็วัฒนธรรมไทยประเพณีไทยภูมิประเทศของประเทศไทยแล้วก็วางแผนมีความฝันว่าอยากจะมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะมันอยู่ในใจของเขาเสมอเขาว่างั้นเขาวาดฝันเอาไว้เขาวางแผนเอาไว้สุดท้ายนะก็ได้เดินทางตามความฝันโอเคand after that after I arrived, I arrived in 2014. I was traveling around Southeast Asia first for 6 months. I wanted to discover a different country in Asia. So I've been in Cambodia, Laos, Vietnam, Malaysia, Indonesia. And then after that, I decided to stay in Bangkok. For me, it was a natural choice to stay in Thailand and Bangkok. And then I decided to look for a job. And after 2 months staying here in Bangkok, I find the first job for a tourism industry, a travel company, travel agency. And then I decided to quit this company to create my own company, like a digital agency. So now I have this company for about 6 years. Oh, very nice. Good to know about this. Thank you. Thank you. ได้ถามต่อว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะมิสเตอร์จูเลียนก็บอกว่าเขาก็เลยวางแผนกับแฟนของเขานะ The name of your girlfriend? My girlfriend is Ilama. Ilama นะ Ilama นะเขามีแฟนเป็นชาวโมร็อกโกด้วยนะแล้วก็วางแผนสะพายเป้ญาติโยมนี่คือสไตล์ของฝรั่งนะเขาสะพายเป้มาอาเซียนเลยมาเมืองไทยนะพาแฟนสาวมานะโดยที่ไม่ได้วางแผนอะไรมากมายนักแต่อยากจะกลับมาอาเซียนก่อนมาทราเวลมาเช็คอินรอบๆอาเซียนก็ปรากฏว่านะได้6 เดือนนะได้เดินทางอยู่6 เดือนนะรอบๆอาเซียนก็มีประเทศกัมพูชาลาวเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียนะแล้วก็ประเทศไทยด้วยสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าประเทศไทยนะปักหมุดที่ประเทศไทยเลยว่าประเทศไทยนี่แหละเป็นประเทศที่เหมาะที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะเรียกว่าหาโอกาสใหม่ให้กับชีวิตแสวงหาการทำงานหรือว่าเปิดบริษัทที่ประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นอยู่ท่องเที่ยวทั่วอาเซียน6 เดือนแล้วก็มาปักหมุดที่ประเทศไทยของเราเพราะว่ามีความฝันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าประเทศไทยน่าสนใจสุดท้าย2 เดือนก็ได้ทำงานในประเทศไทยได้ทำงานโดยที่เขานั้นก็เป็นทำงานให้กับบริษัทเป็นตัวแทนการท่องเที่ยวเป็นตัวแทนของบริษัทการท่องเที่ยวอย่างรู้เลยบริษัทใหญ่มากดูแลท่องเที่ยวจากทั่วโลกเขาก็ทำหน้าที่
อยู่ในบริษัทนี้แล้วก็แฟนของเขาก็นะได้ทำงานอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันทั้งคู่เลยก็ถือว่าโชคดีมากแต่สุดท้ายก็เปิดบริษัทนะพอทำงานได้6 เดือนเนี่ยก็มีความคิดว่าเราทำงานให้กับคนอื่นเนี่ยสู้บริษัทของตัวเองไม่ได้นะก็เลยเปิดบริษัทกับแฟนของเขานะก็ทำเกี่ยวกับดิจิทัลนะซึ่งเป็นงานที่เขาถนัดได้เรียนจบมาทางด้านนี้ด้วยโอเค and now Holden are you sleeping No, I'm not sleeping. I'm listening. listening okay ฟังแล้วก็คุณพูดที่โควิด Yeah กับประเทศไม่ได้ you know about this ใช่แล้วก็กับประเทศไม่เอาเพราะที่โควิดชอบมากกว่าที่นี่แล้วก็ที่ฝรั่งเศส I think it's better. Yes, I think it's better to be here because now we have many COVID in France. oh And here I think situation, all the people have the mask, they do gel, and it's more safe and more protection. So for COVID we stay here, but I think it's a good thing also to stay here for safety. oh I'm sorry to hear about this นะ ได้ถามคุณโฮเดนว่าคุณนั่งหลับหรือเปล่าคุณหลับหรือยังเขาบอกว่าเขาไม่หลับเขากำลังนั่งฟังอยู่แล้วเขายังบอกติดตลกอีกว่าอาตมาภาพได้พูดถึงว่าพวกเขากลับประเทศไม่ได้ติดโควิดไม่สามารถกลับฝรั่งเศสได้เขาฟังภาษาไทยพอรู้เรื่องแล้วเขาก็บอกว่าให้กลับก็ไม่กลับหรอกตอนนี้ เขาบอกว่าให้กลับฝรั่งเศสตอนนี้เขาก็ไม่กลับเพราะอะไรญาติโยมเพราะตอนนี้ในยุโรปหลายประเทศโควิดกำลังอัพแรงมากนะผู้คนติดโควิดไมครอนเนี่ยเยอะมากเลยเพราะนั้นก็บอกว่า dangerous นะเขาขออยู่เมืองไทยต่อดีกว่ายังไม่กลับโอเค you stay in Thailand all your life no problem มีทุกวันอีก200,000 คนมีโควิดที่ฝรั่งเศสทุกวันใช่ครับโอ้เขาบอกว่าตอนนี้ติดวันละมากกว่า 200,000 คนนะก็ตอนนี้คิดถูกแล้วที่อยู่เมืองไทยต่อเมืองไทยเซฟตี้กว่าโอเค and how about your business now close everything close again tuk Thai street food No in Paris unfortunately we open now oh good because I think it's different because before there was different COVID wave but before we don't have the vaccine so we have to close for protection but now the people they have vaccine we have lot of vaccine in France so now we open but not too many people come to the restaurant because people are scared to be in the same place but now we do a lot more delivery for home delivery we have the same service in France like Grab delivery etc and so the business is okay because we have less people inside but more delivery so it was better before COVID but now it's okay we can live good you can get moneyนะI can get little money okay good before I can get more not bad not so bad I think it was more bad before because before no have the vaccine but and before everything was closed but now they've tried to find balance with vaccine opening people have to fear people fighting exactly people have vaccinated okay so but the people in because we have Thai people in tuk คิดถึงเมืองไทยว่ากลับเมืองไทยไม่ได้ because it's difficult so I hope they can come back soon when we will be open easy again okay thank you and good to know about this ได้ถามเกี่ยวกับเรื่อง business ของมิสเตอร์โฮเดนต้องบอกว่าคนนี้ไม่ธรรมดานะมีธุรกิจอยู่ในประเทศไทยด้วยแล้วก็มีอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสข้างๆหอไอเฟลด้วยก็คือตุ๊กไทยสตรีทฟู้ดเอารถตุ๊กไปตั้งโชว์ไว้หน้าร้านด้วยเป็นร้านอาหารที่เขาหุ้นกับคนไทยกับเพื่อนคนไทยเปิดไว้ที่นั่นแล้วเขาก็ดูแลด้วยเรียกว่าอะไรนะโซเชียลมีเดียนะใช้ติดต่อกับทางโซเชียลมีเดียนะทำงานผ่านโซเชียลแทนไม่ต้องไปก็พอทำงานได้แล้วก็เขายังบอกว่าเมื่อตอนโควิดจู่โจมครั้งที่แล้วเนี่ยทุกอย่างต้องปิดหมดเพราะว่าผู้คนยังไม่ได้รับวัคซีนนั้นก็เลยร้านอาหารก็ต้องปิดตัวลงนะขายเป็น delivery บางนิดหน่อยแต่ตอนนี้โควิดมาแล้วรอบนี้คนส่วนมากได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ยังเปิดร้านได้อยู่ยังไม่ถึงกับปิดเพราะว่าคนก็ยังสั่งอาหารได้ยังมาซื้อกันได้บ้างก็ขายเป็น delivery แต่รายได้ก็ลดน้อยลงแต่ก็ดีกว่าปิดดีกว่าปิดก็ยังพอมีรายได้เข้ามาบ้างนี่คือข้อมูลจากมิสเตอร์โฮเดลไทยตุ๊กสตรีทฟู้ดใครไปที่ประเทศฝรั่งเศสก็อย่าลืมแวะไปเป็นลูกค้าของมิสเตอร์โฮเดลเขาจะดิสคาวประมาณ 20% ถ้าบอกว่าผ่านรายการของเรา จริงเหรอ 25% นะ 25% discount นะจะ talk to manager from Buddhism for World Peace absolutely WBTV จริงเหรอ can contact okay thank you okay Mr. Julian
Can you tell me about your business in Thailand that you opened with your girlfriend? Yes, sure. So no, I didn't open with my girlfriend precisely. I opened with my business partner. Oh, okay, sorry. Yeah. So I have a business partner called Max, and we could Max, and we have like our company together. So we start in 2014. The business that we have in Thailand is a digital agency. We create. The name? Is a Somtam Labs. Yeah. Oh. So it's funny, Somtam. It's a funny name. Everybody is asking us all the time why our business is called like this. Funny story is just like when we decide we were looking for a name, we were eating a Somtam and we just say, okay, let's call it this way. But also like in Somtam, like same as in our company, I think like for a good mobile application and good website, you need to have a good mix of different ingredients, a different taste, and a lot of spiciness also in a way. So we feel that it could be a great name for this company. And also it's funny name, so it's easy to remember. So basically we create for companies website, mobile application, any kind of digital projects. Great quality project for like affordable price. This is what we do. Yeah. Okay, thank you and good to know about this นะได้ถามมิสเตอร์จูเลียนว่าช่วยบอกธุรกิจของคุณนะที่ทำกับแฟนสาวหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ทำกับแฟนสาวทำกับคุณแม็กซ์ ซึ่งเป็นเพื่อนกันมิสเตอร์แม็กซ์นะแฟนสาวดูแลอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งไม่ได้ทำด้วยกันนะแฟนสาวทำงานเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นนะเขาก็บอกว่าเขาได้เปิดบริษัทนะโดยเพื่อนๆของเขานะมิสเตอร์แม็กซ์เป็นต้นแล้วบอกว่าตั้งชื่อบริษัทว่าส้มตำใจส้มตำแลบครับส้มตำแลบส้มตำแลบแปลกไหมญาติโยมฝรั่งมาเปิดธุรกิจในเมืองไทยตั้งชื่อว่าส้มตำแลบซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของหลายๆคนที่ได้ยินก็ตกใจว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าเป็นส้มตำแลบซึ่งเขาก็อธิบายเพิ่มมาว่าที่เขาตั้งชื่อว่าส้มตำแลบนั้นเพราะว่าเขารู้จักส้มตำดีแล้วเขาก็ชอบทานส้มตำด้วยและส้มตำนั้นก็มีรสชาติที่มันแซ่บมีความหลากหลายมากเพราะนั้นส้มตำแบบของเขาเนี่ยจึงเป็นการให้บริการแบบข้อมูลต่างๆทางดิจิทัลคอมพิวเตอร์ทำงานผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆหลายรูปแบบเพราะนั้นมันต้องแซ่บมันต้องมีความหลากหลายมันต้องเผ็ดมันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้บริษัทของเขาเนี่ยทำงานเหมือนกับรสชาติของส้มตำมีความแซ่บมีความนัวมีความเผ็ดมีหลายรสชาตินี่เป็นฝรั่งที่คิดอะไรได้ดีมากเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้ชื่อเนี่ยเป็นที่จดจำบอกว่าบางคนก็มองว่าเป็นโจ๊กเป็นตลกแต่มันทำให้คนจำแม่นโดยเฉพาะคนไทยที่ได้ติดต่อธุรกิจกับมิสเตอร์จูเลียนนี้ก็จะจำชื่อแม่นเลย because the name is ส้มตำแลบ easy for Thai people to remember like your company yeah is it good แล้วเขายังบอกว่าเขาบริษัทเนี้ยให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลทุกประเภทเลยคอมพิวเตอร์กราฟิกดีไซน์ออกแบบนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับดิจิทัลทั้งหมดเลยเขาก็ดูแลเพราะเขาเรียนจบมาทางด้านนี้โอเค and another company yes so first we have this company here in Thailand and this company so actually we are 3 people running this company Max and my friend Marin as well who is running the company and we have 2 other company who are like one is a website that we create long time ago but it's not based in Thailand it's based in Hong Kong and so it's a website about dental care and we have also an e-commerce company so in total my job is to manage these 3 company so we have about like 6 person working here in Thailand and I have like about 23 person working but more like a digital nomad everywhere in the world for the 2 other company. So my role is to manage this different company and make sure that everything is working. And we are lucky we work like remotely, so I don't need necessarily to be in an office. It's like really modern kind of company where everyone can work from home or from anywhere. So I have the chance as well to travel and just carrying my computer and be able to work from many places. So, like a new normal. New normal, Your business new normal. So even before COVID, we were in this kind of new normal. For him, COVID don't change too much because already they're working remote. Everybody can work from home. Like that. Modern. Anyway, you want to work. โอเคได้ถามเขาว่า
ยังมีเรื่องอื่นอีกใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องบริษัทของคุณเขาก็บอกว่าใช่เขาไม่ได้เปิดบริษัทเฉพาะ2บริษัทที่กล่าวไว้ข้างต้นเขายังมีบริษัทอื่นๆที่เปิดร่วมกับเพื่อนๆของเขาอีกแต่ว่าที่พูดถึงในข้อหลังนี้หมายถึงว่าทำธุรกิจแต่ไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองไทยนะเหมือนกับว่าดำเนินธุรกิจโดยอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าตัวบริษัทนั้นเปิดอยู่ในต่างประเทศนะyou tell me new company in another country not in Thailand No, these two other companies they are not based, so they are based in Hong Kong. Hong Kong Yeah, Hong Kong. In Hong Kong, the two of them. Hong Kong, okay, yeah. But we have customer in Europe and in the US for this company. Okay, thank you. นะเขาบอกว่าธุรกิจใหม่ของเขาเนี่ยไม่ได้เปิดในประเทศไทยเปิดที่ประเทศฮ่องกงแล้วก็ซัพพอร์ตในยุโรปในอเมริกาด้วยคือลิงก์กันได้เดี๋ยวนี้ยุคดิจิทัลเขาเรียนจบมาด้านนี้เพราะนั้นการทำงานผ่านโซเชียลมีเดียผ่านดิจิทัลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นธุรกิจที่ new normal จริงๆคือสามารถทำงานทุกที่เขาเป็นเหมือนนักท่องเที่ยวคือ travel ไปนู่นไปนี่ก็มีคอมพิวเตอร์ก็ไปเปิดคอมพิวเตอร์ทำงานที่ไหนก็ได้คอนโทรลที่ไหนก็ได้นะ organize ที่ไหนก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าorganizing all the time นะ everywhere every time for new business นะซึ่งเป็นอะไรที่ซัพพอร์ตกับยุคโควิดจริงๆนะญาติโยมที่ชมรายการของเราคนไทยก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะฝรั่งนี่เขาก็ทันสมัยเวลาโควิดมาเนี่ยก็ปรับกลยุทธ์ในการต่อสู้กับโควิดแล้วก็ปรับกลยุทธ์ในการทำงานบิสเนสของเขาก็ต้องอยู่รอดเพราะฉะนั้นคนไทยหลายคนก็ทุกวันนี้ก็ผันตัวไปทำอาชีพเป็นยูทูบเบอร์มั่งขายของมั่งอะไรบ้างออนไลน์บ้างก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้อง new normal ต้องปรับตัวในยุคโควิดนี้โอเคCan you tell me about your education? Maybe Mr. Holden first? Maybe up to I you. want to know. You never told me about this. No, because you never asked me. Okay, I ask you now. I'm very happy. This time number 3 I come and now you interest my education. Yeah, Thank you very much. Okay. In fact, I did 2 different schools. My education, first I learned politics. Yeah. Kangmyeong, how you say? การเมือง Kangmyeong. Yeah. So we learn the political science, etc., to understand the people. I never know about it. Yes, because we keep quiet. Yeah. And then I study business in the business school. That's why first after I work in the television in France. Oh, for French. Same me. Yeah, really? Yeah. We have many common points. Yeah. So we work I work in television for 4 or 5 years. Yeah. After I work on the digital. And that's why today I have my company in Thailand. We do digital content, video, text, and marketing. Yeah. Because it's what I learned in my school and today. So politics and business for my school. Together. Yeah. Yes. You study. I think it's good because business is good to make money. Yeah. And politics is good to know the people who help you to make money. Yeah. So I think it's 2 things good together. Okay, good idea. Good idea. That's my life today. Okay, thank you. ได้หันไปถามมิสเตอร์โฮเดนบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์มาแล้ว2 ครั้งถึง 3 ครั้งแต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องการศึกษาเลย ลืมตลอดนะลืมพูดถึงการศึกษาของมิสเตอร์โฮเดนวันนี้เขาก็เลยว่าไม่เคยถามฉันก็ไม่ตอบ วันนี้ถือโอกาสถามเขาก็บอกว่าเขาเรียนมาทางด้าน political ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเมืองศึกษาด้านการเมืองมาด้วยแล้วก็ศึกษาด้าน business ด้วยนะเพราะนั้นเขาบอกว่า business เนี่ยช่วยในการทำมาหากินหาเงินหาทองนะ political ก็คือให้รู้จักการบริหารจัดการของบ้านเมืองการปกครองต่างๆทำให้วางตัวได้อย่างถูกต้องรู้จักเขาเรียกว่าอยู่เป็นนะรู้จักการบ้านการเมืองนะรู้จักสภาวะของสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะศึกษาคนรอบๆด้านด้วยแต่เขายังบอกอีกว่านะเมื่อเขาเรียนจบแล้วเนี่ยนะเขาก็ยังได้เคยทำงานเกี่ยวกับรายการทีวีด้วยนะทำรายการทีวีอยู่ 4-5 ปีแล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่เมืองไทยนี่ก็เปิดธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลเหมือนกันคล้ายๆกับมิสเตอร์จูเลียนเหมือนกันนะรับการจัดทำดิจิทัลต่างๆเช่นถ่ายทำทีวีโชว์ถ่ายทำพรีเซนต์เกี่ยวกับเรื่องสินค้าต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถทำได้โดยเฉพาะบริษัทต่างๆที่ต้องการจะได้โฆษณาสินค้าโฆษณาบิสเนสต่างๆก็สามารถติดต่อมิสเตอร์โฮเดนได้นะครับสามารถที่จะยกกองไปถ่ายทำไปตัดต่อทำให้ธุรกิจของคุณนั้นเป็นที่รู้จักในโซเชียลมีเดียในระบบดิจิทัลได้นี่คือหน้าที่การงานของมิสเตอร์โฮเดนโอเค and you about your education tell me so it's about similar on the second part of Holden. I also did business school so I studied business management and entrepreneurship
I have a master degree from a business school in Lyon, in France. So first I did like high school degree, like most of everybody before a master. It was a high school degree in science, and then I decided to study business because I always wanted to have my own business and create things, and so that was my studies. โอเค good to know about this นะทั้งสองท่านนี่การศึกษาไม่ธรรมดานะญาติโยมนะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาที่ดีแล้วก็ได้ใช้การศึกษาเนี่ยมาประกอบอาชีพหน้าที่การงานได้อย่างตรงสาขาที่เรียนมาจริงๆอย่างเมื่อสักครู่นี้มิสเตอร์โฮเดนก็จบมาทางด้าน political ด้านการเมืองการปกครองแล้วก็จบด้าน business ด้วยเขาจึงมาทำธุรกิจที่เมืองไทยอย่างมิสเตอร์จูเลียนก็เหมือนกันนะเขาเรียนจบมาทางด้านธุรกิจด้านการจัดการและด้านการประกอบการนะ3อย่างนะ3 in 1เลยนะด้านธุรกิจด้านการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการนะเขาจบมัธยมปลายสาขาวิทยาศาสตร์ไม่ธรรมดานะเนี่ยจบมัธยมปลายทางด้านวิทยาศาสตร์นะแล้วก็ปริญญาโทด้านการจัดการจาก EM Riyong Business School นะจากเมืองรียอง Oh I want to tell you something you know the airport of the temple Yes. And now he stay in the what Phra temple. Okay. He building Thai temple in Lyon. Oh, really? Yeah. Oh, okay. Yeah, you should visit the temple. I would love to visit it. In Lyon. Yeah. Building Thai temple. Why are you building in France in Lyon? Long time ago. Okay. And now he looking for temple to building new temple again. Okay. Maybe in I would like to visit it. Like Toulouse? Near my city? I feel near you restaurant. Oh, near my restaurant? Yeah, I think Paris. expensive, huh? If you Yeah, want he to. looking some place in Paris. Okay. Building a temple now. Okay. you But should I say come. you need a lot of money to build something in Paris. Yeah. Maybe But- we can ask support. Okay, we'll find. Yeah, why not? Why not? Next Yeah. project temple. Yeah. Okay. โอเคสาธุ I'll go tomorrow. ได้คุยกับมิสเตอร์จูเลียนและมิสเตอร์โฮเดนว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าสมเด็จพระมหาธีราจารย์อดีตเจ้าอาวาสของวัดยานนาวาซึ่งตอนนี้ไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดพระเชตุพนนั้นได้สร้างวัดไว้ที่เมืองลียงซึ่งสถานที่ที่มิสเตอร์จูเลียนศึกษาตอนไฮสคูลเหมือนกันไม่ใช่สิตอนศึกษาระดับปริญญาโทนะอยู่ที่นั่นแล้วก็บอกเขาว่าตอนนี้เจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยกำลังมองหาสถานที่สร้างวัดใหม่อีกแห่งหนึ่งในกรุงปารีสด้วยนะมิสเตอร์โฮเดนอุทานบอกว่าโอ้โหมันแพงมากนะ บอกไม่เป็นไรเพราะว่าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นท่านมีพลังท่านมี power ท่านมีมวลชนที่จะช่วยกันทำคิดว่าสักวันหนึ่งเขาทั้งสองท่านก็จะได้ไปซัพพอร์ตไปช่วยดูแลเป็น temple boy understand Oh, temple boy, maybe yes. one day you both to be temple boy and take care For something And in, with your good new contact, temple in Paris. In One day. politics, Yeah, with yeah. your good contact, No. maybe you can find a place. Yeah, No. why not? Not because I don't do When you corruption. stay in Thailand, you visit my temple. When you stay in France, go back your country, you can visit Thai temple again. We have temple. We have a big temple in France called Wat Thamapatip. Yeah, Thamapatip, I know. It's in the south of Paris. Yeah. And it's the biggest temple. It's all the Paris region. And many Thai people come to the in Wat Thamapatip, Len Songkran, Len Locatrong, all the big ธรรมปฏิป Thamapatip. ธรรมปฏิปนะมิสเตอร์เฮเดนบอกว่าเขารู้จักวัดไทยที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยคือวัดธรรมปฏิปอยู่ทางทิศใต้อยู่ทางใต้ของประเทศฝรั่งเศสเขาบอกว่ามีกิจกรรมแบบเหมือนประเทศไทยเลยมีสงกรานต์มีลอยกระทงเนี่ยโอเค good to know about this maybe you can join Maybe. like you join my activity at my temple I joined already. Yeah. I will go again. โอเคยังไม่จบเรื่องของมิสเตอร์จูเลียนเมื่อกี้ถูกขัดจังหวะนิดนึงเขายังบอกว่านอกจากจะศึกษาจบปริญญาโทด้านการจัดการแล้วเนี่ยเขาก็ยังศึกษาหลักสูตรระยะสั้นแบบระยะเร่งรีบนะระยะสั้นจากประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นด้วยเขามีการไปศึกษาดูงานศึกษาหลักสูตรระยะสั้นที่ญี่ปุ่นด้วยทำให้เขาได้เดินทางมาในอาเซียนด้วยนะโปรเจกต์นี้ของเขาโอเคสาธุ and now I would like to ask you both because you travel many country and you know many friends around the world many friends many people how many languages you can speak
So I'm not really good with language, to be fully honest, but I can speak like fluently like English and French. My mother tongue is French, but I can also understand and speak a little bit of Thai, less than my friend Holden. You can speak quite good, you can see today. And I can speak and understand a little bit of Arabic and German as well. Yeah. But I would love to. I would love to speak better Thai because but Thai is really difficult to learn. So it's my goal for 2022 to have a better to improve my Thai a lot. Okay, I hope one day you will skill. Yeah, I can come back and speak fluently with you here in Thai. I would love to. And then you can help my activity at my temple too. If you can speak Thai, it's easy for you to join my activity like Mr. Holden. Yeah, it was great pleasure. Or I can come and just listening more Thai and we'll learn probably this way as well. Good. ได้ถามทั้งสองท่านเริ่มที่มิสเตอร์จูเลียนก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ยไปมา60กว่าจังหวัดแล้วนะแล้วก็ประเทศอื่นๆก็ไปมาเยอะนะถามเขาว่าเขาพูดได้กี่ภาษาภาษาได้กี่ภาษาเขาบอกว่าเขาชำนาญที่เขาพูดได้จริงๆก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะเพราะอยู่ในโซนของเขาอยู่แล้วแต่ว่าภาษาไทยภาษาเยอรมันภาษาอาหรับิกเนี่ยพอได้นะพอได้แล้วเขาก็อยากจะฝึกภาษาไทยเข้มแข็งกว่านี้เขาบอกว่าภาษาไทยนั้นยากมากๆสำหรับเขานะโอเค and you Holden วันนี้ผมพูด3 ภาษา3 ภาษาภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาสเปนสเปนทูใช่ครับแล้วก็วันนี้เรียนภาษาไทยตอนนี้เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้แล้วก็คุยคนไทยแล้วก็ฟังได้นิดหน่อยตอนนี้เรียนหนังสือเด็กๆโคไข่โคขวดโซลูซี่แล้วก็เรียนเขียนแล้วก็เรียนภาษาอาหรับิกเพราะว่าแฟนของผมเป็นอาหรับิกแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ and I really like language so today 3 French English Spanish I'm learning Thai I hope next one will be Arabic and what I want before I die see Ashwit I want to speak 10 but I hope this is my objective but because really language is something I like a lot and I think is the best thing to understand the world because language is a system of thinking also. Yes. So in the way the world are organized, etc. So that's it. 3 today, and I hope I will learn more in the future. Good to know. And if you know many languages, it support your business, support your life. Also yes. Yeah, everything. Yeah. If you speak 3 languages, like we have 3 body, 3 in 1, 3 in 1. Thai, English, Lao, Spain, French. Yeah, because I think it's. Change. It's really good. Oh, likeภาษาลาว Yeah, ภาษาลาว too. ชอบคุยภาษาลาว ภาษาลาว You like ประเด็กตวง too. ได้ได้ถามมิสเตอร์โฮเดนว่าคุณพูดได้กี่ภาษามิสเตอร์โฮเดนก็บอกว่าเขาพูดได้3-4 ภาษาเหมือนกันภาษาอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาสเปนนะอันนี้มีโดดขึ้นมาอีกภาษาหนึ่งภาษาสเปนนะนอกจากนั้นเขาจะบอกว่าภาษาไทยก็พอได้อยู่ภาษาไทยเนี่ยคุยมั่วๆพอได้แต่ว่าอ่านกับเขียนนั้นยังไม่คล่องตอนนี้ยังเรียนเหมือนเด็กๆอยู่นะกอไก่ขอไข่คอควายอะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้าพูดช้าๆนี่ก็พอรู้เรื่องบ้างแต่ยังเขียนยังอ่านอะไรไม่ค่อยได้ประมาณนั้นที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าภาษาลาวนี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่ามิสเตอร์เดนนั้นเคยอยู่กับคนลาวมาก่อนนะเหมือนครอบครัวของเขาเนี่ยเคยฝากเขาไว้กับบ้านคนลาวซึ่งอยู่ในฝรั่งเศสบ้านอยู่ใกล้กันเพราะนั้นก็ซึมซับวัฒนธรรมทั้งภาษาด้วยอาหารด้วยแล้วเขาก็ยังรู้จักปลาแดกตวงด้วยนะปลาร้านั่นเอง you like ใช่เพราะมีคนลาวเยอะที่ฝรั่งเศส There is a lot of in fact my family are friend Lao family in France That's why I like and I wanted to learn and that's the end of my answer โอเคนะมิสเตอร์โฮเดนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่เป็นนะโยมเป็นคนที่อยู่เป็นคือเป็นคนเฟรนลี่มากแล้วก็เวลาที่รู้จักกับใครเนี่ยเขาจะสนิทสนมเร็วมากนะเป็นฝรั่งที่แบบปรับตัวได้เร็วมากเลยสมมติไปที่วัดเจติรารามเนี่ยพอแนะนำให้รู้จักใครเนี่ยแป๊บเดียวจับไม้จับมือกดคอกดเอวคุยแบบเหมือนเพื่อนซีกันเลยแล้วก็ close friend เลยนี่คือบุคลิกของมิสเตอร์โฮเดนเป็นคนที่โจ๊กฟันนี่นะติ้งตอง
ติ้งต้องคือติ้งต้องแบบว่าเหมือนกับว่า crazy เหมือนบ้าๆบอๆแต่ว่า no dangerous ไม่อันตราย ไม่อันตราย เหมือนกับบ้าๆบอๆแต่ว่าไม่มีอันตรายสนุกสนานเฮฮา นิดหน่อย เขาเป็นคนประมาณนั้น sorry I talk about it นิดหน่อยอันตราย สาธุเอาละตอนนี้เนี่ยกำลังสนุกเลยญาติโยมเวลาในเบรกของเราก็หมดลงแล้วเจ้าที่ยกไม้ยกมือแล้ว เดี๋ยวเราจะเบรกให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับ Crazy Man ต่อไปสาธุขอเจริญพรขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Buddhism for World Peace หรือพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่2อีกครั้งหนึ่งในช่วงแรกที่ผ่านมาอาตมาภาพได้สัมภาษณ์พูดคุยกับมิสเตอร์โฮเดน ไรนัลและมิสเตอร์จูเลียนโฟนินิจากประเทศฝรั่งเศสได้เนื้อหาสาระแล้วก็สนุกสนานแอบมีจกๆกันนิดหน่อยญาติโยมไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าสนิทกันพอสมควรก็มีพูดล้อพูดเล่นกันบ้างแต่ไม่ถึงกับทะลึ่งตึงตังมากมายนักเพราะว่าต้องรักษาภาพลักษณ์ของพระสงฆ์ไว้ด้วยนะสาธุเจริญพรเอาละคราวนี้กลับมาถึงคำถามต่อไปนะจะถามมิสเตอร์ทั้งสองท่านเลยทั้งมิสเตอร์โฮเดลและมิสเตอร์จูเลียนด้วย can you tell me about your girlfriend Yes, sure. So I have a girlfriend. Her name is Ilam. Ilam, yeah. Yeah, we are together for many years now. Since 2008. Yeah. She's 1 year younger than me. I'm 35. She's 34. She comes from Morocco. So it's a similarity that we have with Holden because both our girlfriend come from the same country, but we don't have the same girlfriend. How you know about her? We meet in France, so during our business school. So during my study, we met. Same school. Yeah, and then we decided to come together in Thailand. And now she's a brand manager for a fashion brand in Bangkok. So she wanted to come today, but unfortunately she has a lot of meetings, so she was not able to come. Yeah. Okay. And ได้ถามมิสเตอร์จูเลียนว่าช่วยบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องแฟนสาวของคุณได้ไหมเพราะเราแอบรู้มาว่าเขามีแฟนแล้วแล้วเขาก็บอกว่าใช่เขามีแฟนชื่อว่าอินแฮม Yes จากประเทศโมร็อกโกเขามีแฟนสาวจากประเทศโมร็อกโกแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าทั้งสองท่านนั้นมีแฟนมาจากประเทศเดียวกันก็คือประเทศโมร็อกโกเดี๋ยวเราจะมาถามว่าเพราะอะไรดึงแฟนสาวของเขามาศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันก็เลยเป็นแฟนกันแล้วก็ได้พากันมาอยู่เมืองไทยเรียนจบแล้วก็พากันท่องเที่ยวแล้วก็มาอยู่เมืองไทยตอนนี้แฟนเขาก็ทำงานอยู่บริษัทเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นแบรนด์ของแฟชั่นต่างๆนำเข้าแฟชั่นแบรนด์แฟชั่นจากต่างประเทศมาแสดงมาเผยแพร่ที่ประเทศไทยของเราอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็อันยูโฮเดน My girlfriend, my partner and my future wife. Her name is Zara. Zara, yeah. And I think you know her because we have the luck to be invited already to this show. Yeah. And we had a chance to speak together with you. She would love to come also, but now she's lucky because her sister can finally come to visit her. Because after 2 years and COVID, they cannot see each other. So now she's traveling and visiting Krabi.
And what can I say about Zara? She's a perfect and amazing girl, which I love very much, and will mostly marry this year. And if you believe me, thank you very much for all of this. And we came together to Thailand about 5 years ago. She found a good activity here, and now she have a new activity. She's doing modeling and TV commercial for companies and brands. So she do shooting because face and body looks like a mix. Little bit, can be Thai, can be Indian, can be Brazil, can be Arabic, because her face is a special. She's from Morocco, like Ilham, the girlfriend of Julien. And if you want to know other things about my girlfriend, you can ask me. I don't know if I will answer because some things are private. But but you can ask if you want. But we come together to Thailand, and I think if I come alone to Thailand. Maybe it would have been more difficult because you need to be strong and have discipline. And coming here with 2 people and couple, I think it's a very good help to develop healthy and normal and business and long-term life in Thailand. So I'm grateful to her. Okay, thank you very much. ได้ถามมิสเตอร์โฮเดนว่าแล้วของคุณเป็นอย่างไรบ้างมิสเตอร์โฮเดนก็บอกว่าความจริงแฟนของเขาซึ่งชื่อว่าซาร่ามาจากประเทศโมร็อกโกเหมือนกันซึ่งอาตมาภาพก็รู้จักแล้วนิดหน่อยเพราะเคยมาออกรายการด้วยกันอยู่ช็อตสั้นๆแล้วก็เขาบอกว่าแฟนสาวเขาเป็นคนที่ดีมากแล้วเขาก็รักมากเป็นสวีทเวิร์ดด้วยนะ if she watching TV program she will be happy I will show we talk about her that's why I say that เขาก็บอกว่าแฟนสาวเขาก็ดีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ชื่นชมแล้วเขาก็มาด้วยกันจากประเทศโมร็อกโกมาทำงานอยู่เมืองไทยแฟนเขาอยู่ที่กระบี่ตอนนี้แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้แฟนสาวก็ทำงานเกี่ยวกับโมเดลลิ่งไปเซ็นสินค้าเหมือนเป็นนางแบบเพราะว่าหน้าตาเขาสวยมากนะออกไปทางลาตินอเมริกาไปทางนู้นหน้าตาเขาเรียกว่ามีหลายบุคลิกแต่งตัวได้สวยงามทีเดียวนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็มาด้วยกันแล้วก็มาอยู่เมืองไทยด้วยกันหลายปีตอนนี้ก็กลับบ้านไม่ได้เหมือนกันนะโควิดมาโควิดคอมไม่สามารถที่จะ go back country ได้ก็เลยอยู่เมืองไทยแล้วก็รอเวลาให้โควิดเบาๆลงก็จะได้ไปเยี่ยมญาติพี่น้องกันนี่คือเรื่องราวของทั้ง2หนุ่มจากประเทศฝรั่งเศสแล้วมีแฟนสาวมีgirlfriendแฟนจากโมร็อกโกเหมือนกันCan you tell me why you choose the girlfriend from Morocco For me? Why? Yeah. I didn't choose girlfriend from Morocco. I didn't say I want a girlfriend from Morocco. You're from Algeria. No. No. I find this girl. I like. I love. And she's from Morocco. But if she was from another country, I think I would have loved her the same. So it's not because she's from Morocco. If she was Thai, I would be very happy. But it's just that she will not like it. This part she will not like. You can keep. Please. But how can I retract myself? But I think it's a very good thing she's from Morocco because we speak the same language. She speaks French and I speak French. The culture is different, but we understand each other's culture. The Asian culture is a lot more different than that. And so I think that being from Morocco, it's the best I could find. Bam! Because it's different, but it's similar at the same time. So it's good because you learn new things, but you are not too far from each other, and so you can really understand. That's why I'm the most lucky man of the world to have found this girl. Okay. Thank you. And you too? Yeah, I think he answered like quite a good way the answer. So yes, same as Holden. I think I didn't choose to have a wife from Morocco. I think we are open-minded people and we are all human and like nation and where you are born in the earth, it doesn't mean much. What is the most important is the connection between people. And by chance I meet a wonderful woman as well, and from where she come from or which religion she has or from which country she were from was not important to me. It's more the connection between human I think is important. I would like to ask if you can invite our girlfriend after. And you ask same question? Because I want to know what they think of this. Okay, I've been like, okay, I will do this for you. Next time, okay. Thank you. ได้ถามทั้ง2ท่านบอกว่า
ทำไมคุณทั้งสองคนจึงมีไอเดียตรงกันก็คือมีแฟนเลือกแฟนสาวจากประเทศโมร็อกโกมิสเตอร์โฮเดนพูดได้ดีมากเลยก็บอกว่าฉันชอบผู้หญิงคนนี้ฉันชอบเขาฉันรักเขาฉันประทับใจเขาเพราะนั้นไม่ว่าเขาจะเกิดที่ประเทศไหนไม่จำเป็นต้องโมร็อกโกเกิดประเทศไทยประเทศไหนก็ฉันก็จะรักเขาเขาก็จะชอบเขาเหมือนเดิมในสวิตเวิร์ดมากๆเลยญาติโยมนะส่วนมิสเตอร์จูเลียนก็พูดคล้ายๆกันเขาบอกว่าเขาก็ชอบที่แฟนที่เขาเป็นไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็แล้วแต่ว่าเขารักในตัวแฟนเขานั่นก็คือชื่อว่าอะไรนะอินแฮมInham. You both have a plan to wedding ceremony? Yes. Yeah, I think it's funny enough as well. We didn't talk about each other, but yes. But I think we both proposed our wife last year, and so personally, we proposed, and we were thinking the COVID situation to be better, to be able to invite our both family. Our family is in Morocco, my family is in France, but now the COVID is still quite difficult, so we just wait a little bit to be able to have like a big celebration together and to prepare this wedding. And I hope one day you can do it. Yes, the plan changed for me because I proposed her like 3 years ago or something like this, I am more in a hurry, but the plan changed with COVID. Normally we plan to get married, but COVID come, and we had to change plan because of course all the friends they cannot travel to be at the wedding. So I think now we're going to do this year a small wedding, like just papers and just administration in France, and after go back to Thailand, and maybe do a party with friends when the situation will be better, and they will be able to come in some way. Nice. And now Morocco is closed, so even like our Moroccan wife, they can't go back to their country if they want to, or the family can't go out because they totally lock the country. So there is no plane going in and no plane going out. So it makes the things a bit difficult. So probably like small party this year is probably a good way to do it. And you know, for me, I almost got married last year. But we plan to get married in Thailand. To do marriage in a Thai Witaya. And to have. No, that's my temple. I organize for you. Yes, but why not? Let me tell you. By Thai tradition, you can wear like okay, have a new marriage. Do something like that. But in fact, to tell you, to make the marriage, to make marriage official in Thailand, we need paper. And me, I have paper from France. But as Julien said, because Morocco is closed, my wife, she cannot get the paper from Morocco because they don't have embassy here. So we cannot marry because she cannot, the administration in Morocco closed, and she cannot have like the paper from where she is born and all the official documents to get married. But when I get it, I think it's an amazing idea. We'll come to your temple. Yeah, why not? Okay. I organize for you. Yes, we can do something. Right. Sure. I am number one about it. Okay. Okay. So it's better to be with the number one? I organized 3 times before. Really? Yeah, for foreign person at my temple. Okay, we'll do. My friend. And now you're my friend. You're my friend. I organize for you. Okay, on the plan. Perfect. Okay. Sounds good. You have a lot of those things to translate now, I think. ได้ถามทั้งสองท่านว่าคุณวางแผนจะแต่งงานกันหรือยังกับแฟนของคุณที่มาจากโมร็อกโกก็อย่างที่บอกว่าทั้งสองท่านนั้นมีแฟนเป็นชาวโมร็อกโกเหมือนกันซึ่งทั้งสองท่านก็บอกว่าทั้งสองท่านนั้นได้มั่นกันเรียบร้อยแล้วนะมั่นก็คือสวมแหวนแล้วนะมีแหวนมั่นกันแล้วนะnot this one นะมั่นเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังแต่งงานไม่ได้ความจริงอยากจะแต่งไปแล้วแต่ว่าโควิดมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน difficult มันยากมากที่จะ organize wedding ceremony เนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งญาติพี่น้องจากโมร็อกโกก็มาไม่ได้นะจะกลับไปโมร็อกโกก็กลับไม่ได้นะนั้นมันเป็นอะไรที่ลำบากที่จะจัดพิธีแต่งงานก็รอจังหวะที่โควิดหมดโควิดสูญพันธุ์หรือว่าให้โควิดเบาลงก็จะพร้อมที่จะทำพิธีแต่งงานแล้วก็ยังพูดบอกว่าตอนนี้หลายอย่างไม่สะดวกก็เลยแนะนำเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแต่งที่เมืองไทยก็ได้ไปแต่งทำพิธีที่วัดฉันก็ได้ฉันทำพิธีแบบไทยๆให้ก็ได้เขาบอกว่าโอเคไม่แน่เขาอาจจะทำพิธีแบบไทยๆนะก็ดูกันต่อไปก็แล้วกันไม่แน่อาจจะพิธีแต่งงานอาจจะเกิดขึ้นที่วัดเทพธิดารามก็ได้โอเค I talk to Thai people maybe your wedding ceremony happen at my temple maybe okay Nice. Okay and now it's like a secret you carefulนะ you should be careful dangerous Dangerous question. อันตราย yeah อันตรายนะ Question. How did you feel when you first see the monk in Thailand
when you stay in Thailand? Question for me? Yeah, for you first. Okay. Yeah, so first time I saw a monk, I was like very impressed and very curious in the same time because in my mind, like monk, they are very elevated people. It's like a great and pure spirit. So when I see a monk for the first time in a temple, I was paying a lot of respect and in the same time was really curious and impressed by monk. In Europe, I never met a Buddhist monk because we don't have so much Buddhist in France. So I was really happy and shy in the same time. And also I know how Thai monks are venerated. Like Thai people, they pay a lot of respect to monks. And as I want to respect and be really involved in the Thai culture, I also like give a lot of respect when I see a monk. But yeah, it's always a great experience. And it's always great people to talk to, I think, and know a lot about life. Thank you and good to know about it ได้ถามเขาว่าคุณรู้สึกอย่างไรที่คุณได้เจอกับพระครั้งแรกเพราะว่าเขาอยู่เมืองไทยมาคนละหลายปีแล้วล่ะมันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ได้เจอกับพระสงฆ์ต้องเข้าไปเที่ยววัดเที่ยววามีกิจกรรมที่ต้องผ่านพระสงฆ์บ้างก็ถามว่ารู้สึกอย่างไรครั้งแรกที่เห็นพระสงฆ์เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าพระสงฆ์นั้นเป็นผู้สูงส่งมากมิสเตอร์จูเลียนบอกว่าพระสงฆ์ดูยิ่งใหญ่ดูมีจิตใจบริสุทธิ์แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขารู้สึกว่าเขารู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นพระสงฆ์แต่ก็เขินเขารู้สึกเขินอายที่จะเข้าไปใกล้หรือว่าเข้าไปทักทายหรือว่ามีการconversation กับพระสงฆ์เขารู้สึกเขินอายเพราะว่าเขายังเป็นคนใหม่อยู่แต่เขาก็สนใจเขารู้สึกว่าน่าสนใจมากเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่สำคัญก็คือเขาชอบวิถีชีวิตที่คนไทยนั้นให้ความเคารพกับพระสงฆ์เขาเห็นคนไทยให้เกียรติgive honor ต่อพระสงฆ์เนี่ยเขารู้สึกประทับใจแล้วเขาก็ชื่นชมในวัฒนธรรมของไทยแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะศึกษาแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ให้ได้กับประยุกต์ให้ได้กับสังคมไทยทำตัวให้เหมือนใกล้เคียงกับสังคมไทยคือก็พยายามให้เกียรติพระสงฆ์เหมือนอย่างที่เขามาออกรายการกับวันนี้เขาก็พยายามทำตัวให้เหมือนกับคนไทยนะสาธุ and you Holden So when I first meet or see a monk in Thailand, I can just say I was curious because my family and me have no religion culture. So I don't know too much about this. And what I think and what I feel is like here you see a lot monks in the daily life. Even when you go to shop, when I go to airport, when I go or temple of course, but in a day if you walk in a street or a city, you will see monk different times. In Europe or in France, you don't see the Christian monk like this. So for me, the biggest difference, because the Christian monk, they stay in the church, they stay in a little bit the same for Muslim religion. So for me, the first difference with the Thai monk, it's they are more connected with the daily life, and also I think it's more easy to talk and to exchange with them, because again it's people for me that looks like more easy to talk and come to and to develop some culture together. And I think one of the best proof for this, I stay in France for 35 years and I don't know Christian monks or that. And today, after 5 years in Thailand, you are one of my very good friends of Thailand, and I learned many things from you. So when I first see monk, I was curious, and now when I see monk, I'm very happy and grateful to have this kind of connection with some of them. Okay, thank you very much. Mr. Holden ได้บอกว่าเขาได้เห็นความแตกต่างเขาได้เห็นความรู้สึกว่าได้เห็นความแตกต่างระหว่างพระในศาสนาพุทธกับพระในศาสนาคริสต์ของเขาด้วยเขาบอกว่าพระในศาสนาคริสต์นั้นเนี่ยก็จะประมาณว่าไม่ค่อยออกมาสู่ภายนอกโบสถ์เหมือนกับพระสงฆ์ไทยของเราเขาบอกว่าไปสนามบินไปที่นู่นนี่ก็เจอพระสงฆ์มีกิจกรรมกับชาวบ้านอยู่เรื่อยๆไปไหนก็เจอพระสงฆ์แต่ว่าถ้าในศาสนาคริสต์ในยุโรปในประเทศเขานั้นก็จะไม่ค่อยเจอพระออกมาจากนอกโบสถ์พระก็จะทำงานอยู่ในโบสถ์ใครอยากเจอพระก็ต้องไปที่โบสถ์อะไรประมาณนั้นแล้วเขาก็บอกว่าการที่เขาได้เห็นพระไทยได้ acting ทำนู่นทำนี่ทำให้เขารู้สึกว่าการเข้าหาการสนทนาการแลกเปลี่ยนการพูดคุยกับพระสงฆ์ไทยนั้นก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าแล้วเขาก็บอกว่าได้มาเจอกับอัตมภาพเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขแล้วก็รู้สึกว่า
มีความประทับใจที่ได้สนทนาได้พูดคุยได้ร่วมกิจกรรมกับพระสงฆ์ไทย you remember how many times you join my activity? Not many for sure, but Yeah. the exact number I don't know. I will say 10, 20 maybe. Yeah. I think. I think one of the best souvenir I have from your activity is when we celebrate Asana Busha together with the candle around the temple at night. It was very, very good souvenir for me. โอเคได้ถามมิสเตอร์โฮเดนว่าคุณจำได้ไหมว่าคุณไปร่วมกิจกรรมกับพระสงฆ์ที่วัดของฉันเนี่ยกี่ครั้งแล้วเขาบอกว่าไม่รู้19-20 ครั้งจำไม่ได้แล้วหลายครั้งมากแล้วก็วันวิสาขบูชามีการเวียนเทียนมีการเดินรอบพระอุโบสถเขาก็จำได้นะ and you join Suntonpu And Suntonpu birthday and the contest for the best costume, which was very nice. I recommend this activity too. Each year they have a contest of the best costume for Suntonpu, the poet. Okay. And then you can select the best costume, which is the winner. And we do a special event for the birthday. Nice. Maybe today after this you can visit the Suntonpu museum. Open for you. It would be nice. เขาบอกว่าเขาก็ยังจำได้ที่ไปร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่เรามีการประกวดแต่งชุดย้อนยุคแต่งชุดในวรรณกรรมของสุนทรภู่มีนางยักษ์นางละแวงนางเงือกอะไรเป็นนี้เป็นต้นเขาก็บอกว่าเขาประทับใจแล้วเขาก็ไปร่วมมอบรางวัลด้วย You give some souvenir from France for someone too I remember And I have more. โอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพระสงฆ์ไทยในสายตาของชาวต่างชาตินะซึ่งคนนี้ยังเขินอายอยู่ไม่ได้เจอพระเท่าไหร่แต่ไม่เจอเดนนั้นจะเจอพระบ่อยกว่านะเพราะมาอยู่ก่อนกว่านะโอเค and now should we vaccinate us can you tell me and why Who first? You first Me first, okay. Yeah. So it's a really question for today as we are in a really big COVID situation everywhere. Yeah, so personally, I do feel that the vaccine has shown its efficiency to fight the spread propagation against the severe cases and deaths against the COVID. So personally, I think based on that, we should get vaccinated if we can. But also, I understand some people don't want to be vaccinated because they are skeptical about new kind of vaccine or about vaccine without much medical study. So I want also to respect everyone. If someone don't want to be vaccinated, I don't want to say, oh, you should basically doing that. But personally speaking, I think is good things for probably the world and to stop this pandemic. Okay, good idea. And you talk very nice to the order ได้ถามเขาว่าเราควรจะฉีดวัคซีนหรือไม่โอ้นี่เซนซิทีฟมากเลยนะโยมถามคำถามนี้เขาบอกเขาอยากพูดด้วยเขาชอบนะถามว่าเราควรจะฉีดวัคซีนกันหรือไม่และเพราะอะไรจึงต้องฉีดนะนี่เป็นคำถามที่อาจจะโดนใจหลายๆคนที่ชมรายการของเราเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะโยมคนไทยบางคนนี่ก็กลัวมากบางคนนี่ไม่ยอมเลยไม่ออกจากบ้านไม่ฉีดวัคซีนนะป้องกันตัวเองเซฟตี้นะเซฟแอทโฮมอย่างเดียวเลยไม่ออกไปไหนเลยแล้วก็ไม่ฉีดวัคซีนด้วยปฏิเสธหมดเลยเพราะเกรงว่าวัคซีนนั้นจะไม่ปลอดภัยจะอันตรายจะอย่างนั้นอย่างนี้ก็กลัวกันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะเป็นเรื่องส่วนบุคคลนั้นลองถามชาวต่างชาติดูถามฝรั่งดูเขาก็ตอบมาว่าเขาเชื่อมั่นว่าวัคซีนนั้นสามารถที่จะ fighting สามารถที่จะป้องกันโควิดได้สามารถที่จะป้องกันการเสียชีวิตจากโควิดได้เขามีความเชื่อศรัทธาอย่างนั้นแล้วเขาก็ฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาก็เคารพในการตัดสินใจของเพื่อนมนุษย์หรือว่าของคนบางคนที่ยังไม่ไว้ใจเรื่องของวัคซีนเขาก็ให้ความเคารพหมายความว่าใครที่ยังเกรงว่าวัคซีนจะปลอดภัยไหมมีการศึกษาค้นคว้าทดลองได้มาตรฐานหรือไม่ยังไม่เชื่อใจก็ไม่ฉีดวัคซีนเขาก็ให้ความเคารพเขาก็ไม่ไปตำหนิไม่ไปอะไรนี่คือความรู้สึกของมิสเตอร์จูเลียน and you too Holden Me, about this? I feel I just want to say a little bit different opinion because I think it's good to have a different opinion and idea in the world. I say it a little bit provocative, but for me, I don't respect the guy who don't want to get vaccinated, and I will explain why. So, should we get vaccinated? Yes. Why I think we should get vaccinated? Because, as Julien say, it helps to fight against the disease. So, more people you have vaccinated, less people you have in hospital. Number one.
Two, COVID, we are all in the same situation. Everybody is concerned, the young, the middle, the old, in terms of infection, and you can share the virus to anyone, even to your grandparents. So even if you are young, you cannot die, but you are at risk because you can share it to these people. So it's a situation that concerns everyone, and so we have to fight all together. If I fight, you fight, and two people here don't fight, it's useless. Because the global idea of the vaccine is to stop the virus from spreading. So if we don't play all in the same team, it will still spread. Because if we have 20 people, 20 people, they fight against it, okay, it's dead. You only have 15, and if 5 people don't fight, they will give it to 100 more. So. And my main point is that today, for example, we see that vaccine, the COVID and this is mostly killing old people, fat people. But, for example, me, I take the vaccine, not for me, because normally I will not die from COVID. But I take the vaccine because I want to participate in the global effort of the population to fight against it. And to me, it is not fair if I take the vaccine and I do this for the other people, if this guy doesn't do the same, I think it's not fair because in every society you have rights and you have duties. So you have many rights, but you also have duties because you live in society. And I think today, with everything that we learn, the science and the data, taking the vaccine all together at the same time, because if someone do it in 10 years, it's useless, it's too late. Is part of the duties that we have. And last thing, today, billions of people took the vaccine, so we already seen that everybody didn't die and everybody is fine. So we see that the risk is very, very low compared to other things. So even if it's difficult and not a very nice thing to do, I think we have to do this, not for us, but for the society. Okay, thank you very much. Just my idea. Dr. No, not doctor. Mr. Holden ได้แสดงวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกับมิสเตอร์จูเลียนเล็กน้อยคือมิสเตอร์จูเลียนนั้นบอกว่าฉันคิดว่าการฉีดวัคซีนจะช่วยป้องกันการระบาดและป้องกันการเกิดการบาดเจ็บล้มตายได้นะช่วยไฟติ้งกับโควิดได้แล้วก็แต่ก็เข้าใจคนที่ไม่ฉีดด้วยนะเปิดใจกว้างแล้วยอมดีๆรับฟังความรู้สึกที่มันแตกต่างกันสำหรับคนที่กลัวการฉีดวัคซีนแต่มิสเตอร์โฮเดนนั้นมีความคิดฉีกออกไปอีกแนวหนึ่งเขาบอกว่าทุกคนควรจะฉีดวัคซีนนะเขาบอกว่าถ้าหากว่าคนทุกคนเนี่ยฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะช่วยเป็นอะไรที่ช่วยเซฟการแพร่กระจายของไวรัสได้เป็นอย่างดีถ้าเกิดกลุ่มหนึ่งฉีดอีกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ฉีดแต่ส่วนน้อยไม่ฉีดเนี่ยส่วนน้อยเนี่ยถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วมันจะก็เผยแพร่ไปถึงคนอื่นมันจะเอาโควิดไม่อยู่มันจะไม่สามารถที่จะป้องกันในคนหมู่มากได้เพราะฉะนั้นเขามีความคิดว่าควรจะฉีดหมดทุกคนเป็นการไม่ใช่เพื่อเป็นการเซฟเขาบอกว่าที่เขาฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ใช่เพื่อการเซฟตัวเองเท่านั้นแต่ต้องเซฟโซไซตี้เซฟเดอะเวิลด์เนี่ยเซฟดิเอิร์ธเพราะว่าไม่ได้คิดว่าฉีดเพื่อป้องกันตัวเองอย่างเดียวแต่ฉีดเพื่อปกป้องเพื่อนมนุษย์นะเพื่อไม่ให้มันเกิดการติดแล้วก็แพร่กระจายไปสู่คนอื่นได้ถ้าทุกคนฉีดหมดมันก็จะเซฟด้วยกันทั้งหมดแต่ถ้ามีส่วนหนึ่งยังไม่ฉีดเนี่ยแล้วถ้าเกิดไปติดเข้าเนี่ยเขาบอกว่ามันก็อาจจะเป็นการเผยแพร่ต่อไปไม่หยุดมันก็จะเอาไม่อยู่มันจะไม่สามารถจะstop โควิดได้ 100% 100% มันไม่ได้ดังนั้นเขาจึงมีความเห็นว่าควรจะฉีดดีกว่าฉีดทั้งหมดได้ยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะได้ช่วยกันเซฟสังคมชาวโลกเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เรียกว่าส่วนหนึ่งฉีดกันอีกส่วนหนึ่งไม่ยอมฉีดเนี่ยถ้าเกิดส่วนที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเผยแพร่เรื่อยไปมันก็จะไม่มีวันหยุดมันจะหยุดไม่ได้นะมันจะเซฟสังคมเซฟชาวโลกไม่ได้นั้นควรจะฉีดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณนะญาติโยมนะอย่างทุกวันนี้เนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาคอนโทรลเลยนะบางประเทศคอนโทรลเลยอย่างประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าคุณออกมาเดินนอกบ้านแล้วคุณไม่ได้ฉีดวัคซีนนะตำรวจจับเลย in Philippines if you're not vaccinated the police they can slap you they can take you or something like this crazy ตำรวจจับเลยนะถ้าคุณมาเดินนอกบ้านแล้วคุณไม่มีหลักฐานว่าฉีดวัคซีนตำรวจจับมีความผิดตามกฎหมายเลยเพราะเขามั่นใจว่า
การฉีดวัคซีนนั้นสามารถช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ได้ช่วยเหลือผู้คนอื่นได้ไม่เฉพาะตัวคุณเองไม่ใช่เซฟคุณหรือครอบครัวคุณแต่มันเซฟ the world save the earth นี่เขาคิดไกลถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้พิจารณาแต่ในความรู้สึกอาตมาภาพเองเนี่ยอาตมาก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความรู้สึกที่เรียกว่าการฉีดวัคซีนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นอกจากจะเซฟตัวเราเหมือนอย่างที่มิสเตอร์โฮเดนว่าเซฟตัวเราแล้วเซฟครอบครัวเราแล้วคนใกล้ตัวแล้วก็ยังเซฟ the earth เซฟ the world ช่วยเซฟสังคมทำให้สังคมเนี่ยอยู่กันไม่หวาดระแวงไม่ก้องเกรงอยู่no vaccine no don't come อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความแตกแยกได้ด้วยนะไม่สามัคคีนะคนเขากลัวอย่างบางคนเนี่ยพอไปจอยทำงานต่างๆพอเขารู้ว่าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็กลัวเขาก็ไม่อยากให้เข้าไปนะมันก็เกิดความแตกแยกไม่สามัคคีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะฉีดวัคซีนกันดีกว่าเพราะว่าขนาดคนใหญ่คนโตกษัตริย์ราชวงศ์ต่างๆทั่วโลกเขาก็ฉีดกันนะนั้นถ้าหากว่าเราไปมองตรงที่จุดว่ามันเสี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเสี่ยงที่มันอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างก็มีแต่มันนิดเดียวมันไม่มากนะคนที่ตายเพราะฉีดวัคซีนมันก็ไม่มากแต่คนที่ตายเพราะไม่ได้ฉีดเนี่ยมีเยอะกว่าแล้วมีโอกาสเผยแพร่ไปยังคนอื่นด้วยอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้แต่สำหรับท่านใดที่ยังมั่นคงไม่เอาฉันกลัวก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะที่แล้วแต่ละคนจะคิดแล้วก็จะปฏิบัติต่อตัวเองเพราะกฎหมายไม่ได้บังคับเอาไว้แต่ถ้าไปฟิลิปปินส์คุณโดนแน่หรือว่าคุณจะเดินทางต่างประเทศคุณไม่ได้โชว์วัคซีนพาสปอร์ตคุณก็ไปไม่ได้อันนี้ก็ขอพูดเป็นกลางๆเอาไว้สาธุเจริญพรโอเค I just want to add very quick thing. Okay. I think it's important also to not be extreme and I want to say vaccine is not the miracle. It will not save the world. As Julien say it's very new, so there is many things to improve. So I think also we don't need to think that vaccine is the magic solution. But why we take vaccine today when I think it's important, not because I love it, not because it's perfect, but because it's the best tool, the best weapon we have today. If one day we have a better one, I will change, I will be very happy. But today, all the people who don't criticize, we don't have better solution, and we see every day the people suffer with COVID. So if you see the people suffer, even if there is a very small risk, I want to try the best solution. Especially living in Thailand, and you see how we change with tourism and that, I think it's a really small sacrifice to help all the people. And it's part of the solution. I mean, also I'm part of the. Personally, I support the vaccination, but I think it's part also of the solution. And for 2 years, Thailand, before they got the vaccine, they showed to the world that it was one of the country who fight the COVID the best, even without vaccine, because they put in place also some other kind of things, like having some quarantine, wearing masks. Like for instance, less people are wearing masks than here. People take care more than in Europe to each other. So I think like vaccine is part of the solution with other things that Thailand did well to put in place during this time. So, because you still have vaccine, but we still have masks, we still use the gel. I think some people is wrong to think, oh, I have vaccine, I can live normal. No, you still have to protect because you can still share the virus. And I think when we can remove this is when COVID is finished. But it's the best thing to fight today. Just help together. Yes. Help together. So fighting with COVID, help together. We must fight to win. Okay, thank you very much. Okay, the final shot for you because the time not enough. Can you present? No. Can you talk to your friend in your country? You look at this camera. Maybe you first look at camera and talk to your friend in your country about your life in Thailand for a little bit. Okay. About my life in Thailand, so most of them, they know a little bit of my life in Thailand because before COVID they had the chance to come. Most of my friends, you know that I love Thailand for many reasons, and that's why we decided to do our life here with my future wife. It's a beautiful country. I recommend to everyone to visit Thailand at least one in its life. And when you come once to Thailand, you will probably come many other times because it's a wonderful country. Personally, I feel now that Thailand is my home country even more than France. I have visited many places in Thailand, but I just visited a few places in France. I think I know better this country and I love really much this country.
So please, all my friends and family, come to Thailand. Please come to support the tourism industry in Thailand because it needs it as well. Thailand needs also visitors from abroad. Of course, safe visitor with vaccination, with quarantine and all the protection, but please all come to support Thailand. Okay, thank you very much. Many sweet words. Many. ขอด้วยพรีเซนต์ไทยแลนด์มากมายเลยทีเดียวนะมิสเตอร์จูเลียนบอกว่าเมืองไทยเซฟตี้นะเมืองไทยน่าอยู่เมืองไทยดีอย่างนั้นอย่างนี้คุณจะไม่มีวันได้รู้อย่างที่ฉันรู้ว่าเมืองไทยน่าอยู่ขนาดไหนคุณต้องมาสัมผัสเองมีการท้าทายด้วยนะต้องมาสัมผัสได้จากคนอื่นนะคุณจะว่าเมืองไทยน่าอยู่ขนาดไหน and you a little bit look at this camera talk to your friend what can I say the world has changed Thailand has changed I came to Thailand before pandemic and today I see it after the pandemic and I see all the things that are different most of my friends they have the occasion to come see me before COVID. And during the COVID, there was a lot of bad things, but there was also some very good things for Thailand. And the main thing is that we see the nature, we see the animals, we see the species, we see all the environment being more beautiful than ever. And as I have the luck to work for the Tourism Authority of Thailand, we could visit Koh Phi Phi, Maya Bay, and all these places that you know full of tourists. They are now more beautiful than ever with a regenerated nature, with new species. Also, they try to take care of it better now. So I think that the new Thailand is totally different than the Thailand you knew. And to all of my friends, I really invite you to come and visit this place, which is safe for COVID today, compared to most of the other ones in the world, and which I think you will rediscover even the places you know, because the number of visitors has changed, but the beauty remains unchanged, and the beauty of the earth of the people is still more beautiful than ever. ขอบคุณมากครับ สาธุ thank you very much นะมิสเตอร์โฮเดนก็ได้พรีเซนต์ไทยแลนด์คล้ายๆกับมิสเตอร์จูเลียนเหมือนกันว่าเมืองไทยนั้นถึงจะมีโควิดมาบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังเป็นเมืองที่น่าอยู่สถานท่องเที่ยวต่างๆนะเกาะพีพีทางภาคใต้ของเราธรรมชาติสวยงามมากนั้นใครที่อยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวหรือพักผ่อนที่สวยงามธรรมชาติงดงามอย่าลืมนึกถึงเมืองไทยแล้วก็ทั้งสองท่านสามารถเป็นไกด์ได้ด้วยนะถ้าหากว่าif someone would like to visit Thailand for relax for vacation you can contact Mr. Holden or Mr. Julien they will take care of you and show you many places in Thailand. I'm not sure you want to see us if you come to Thailand, but we can give you nice recommendations. Pleasure. Okay, good idea. It's part of any expat life, I think, in Thailand. You always have a lot of friends who come, who want to visit, and we always have to draw some itinerary to recommend nice place. So it's part of, we are kind of, as expat in Thailand, like kind of a Thai ambassador in a way, in our own country to promote the country and to always recommend nice place, nice restaurant, nice food to any visitors. Okay, thank you very much. And I think also that I have hope for this year because before we didn't have the vaccine, before we didn't know so much about COVID. Now we see Omicron is killing a lot less people, is a lot less dangerous. So I really hope 2022 can be the year we will maybe start to win against COVID and start and restart Thailand. And maybe we can say, as I remember in a show, open Thailand. Yeah, okay, thank you very much. And I hope to, okay, today is the time not enough now. I would like to say thank you very much, Mr. Holden Raynaud, Mr. Julien. Thank you, Phra. Thank you, Phra. Yeah, for joining with me on my TV program. And I hope next time, if you have free time, you take your girlfriend to talk together. Sure, yeah, with great pleasure. Thank you, Phra. ขอบคุณมากครับ Phra แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้ง3มาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำสุดท้ายต้องเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่เกียรติตามรับชมรายการของเราได้ดีเสมอมาวันนี้เวลาหมดลงแล้วอัตมภาพและแขกรับเชิญของเราต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อนขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลายให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรสาธุ